pertandingan Anairo FC melawan Mavericks FC. Anairo FC menurunkan pemain sebagai berikut: Frensen dengan nomor punggung 21, Festus dengan nomor punggung 61, Lando dengan nomor punggung 21, Ronias dengan nomor punggung 41, Ayot dengan nomor punggung 31, pemain cadangan, Claudio dengan nomor punggung 91, Kevin dengan nomor punggung 51, manajer William, pelatih Kakabu. Sedangkan Mavericks FC menurunkan pemain sebagai berikut: Apo dengan nomor punggung 5, Victor dengan nomor punggung 7, Dixon dengan nomor punggung 8, Englin dengan nomor punggung 6, Vincent dengan nomor punggung 9, pemain cadangan, Beben dengan nomor punggung 10, Roger dengan nomor punggung 4, manajer Brody, pelatih Obos. Wasit yang akan memimpin pertandingan pada malam hari ini adalah Bung Ejon, dengan asisten wasit 1 dan 2, Bung Raka dan Bung Billy. Selamat menyaksikan. Bola out, bola out. Ya, mundur lagi. Oke, main. Jalan. Bola gawang. Jang dorong, jang dorong, jang dorong, jang dorong. Ya, main. Jalan, jalan, jalan. Terus. Au. Jalan. Jalan. Cepat. Orang, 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 orang langsung up, up, dua kanan, dua kanan, dua kanan, sementara saya. Kaka. Apa? Nore ko, nore. Transfer sana. Kita kasih ruang dulu. Kita mundur lagi, lagi, lagi. Sabar, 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 sabar. Sabar. Lagi, lagi, lagi. Ya. Bola nol. Up, up, up. Orang kanan nih, orang kanan. Tiga, tiga, Eng, tiga, Eng. Bola. Hah? Oke. Kasih, Pes. Pigi. Woi. Beta ada di Adi boleh itu. Lagi tangan, jang dorong, jang dorong. Terus. Terus. Ayo. Hitam bola, hitam, hitam. Hitam bola. Orang di kanan, te. Main, jalan. Au. Yang aspal itu, bagian bawah itu, ini boleh begitu, pasti susah. Habis, habis. Ya. Ada, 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 ada. Halo. Tinggal, halo. Sekali sudah, sekali. Kasih ruang lagi dulu. Kasih ruang mundur lagi jauh, jauh. Ya. Terus. Masih. Lesman dia, Lesman juga ada. Ada tenang, Ade. Asisnya panjang. Iya, iya. Gila banget. Jadi orang belakang. Jangan dorong. Nomor 8. Wasit yang berikan dulu. Nomor 6 juga, 6. Jangan dorong, jangan dorong, ya. Jalan, jalan. Pulau. Dapat. Jangan dorong, tangan, tangan. Terus. Terus. Jalan, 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 jalan. Jangan jilat saja. Asal luntur. Terus, terus. Anairdo FC membuka keunggulan lewat own goal. Anairdo 1, Mavericks FC 0. Sabar, sabar, sabar. Ter-fly-fly lah. Coba, coba. Wih. Jalan. Jang dorong, jang dorong, ya. Lah, itu pigi sana. Makanya itu kan ilegal. Itu sih habis dia bikin baru. Ayo, orang boleh. Orang saja, ayo. Satu free kiri, satu free kiri. Dua, tangan dua. Lesman, Lesman tetap bagus. Oh, Lesman itu. Apa? Baru Lesman ini ade deng ade, itu. Seng pantas, dua-dua Lesman barang-barang masalah. Marah. Aku lah. Orang kanan ni, orang kanan. 3-2, 3-2. Datang bola, datang. Datang makanya datang. Terus, masih kuasai bola, main. Main bola. Jalan, jalan. Kurang tarik. Lewat, lewat, Cino. Lewat tengah. Hai. Kasih best saja. Apri. Bola otak. Jauh, ya, jauh, jauh. Ya. Jalan. Terus, main. Ya, lagi, bola. Bale, bale, bale. Yoris. Kasih, kasih, kasih. Lewat kanan, lewat. Ya, jalan, jalan. Jadi base belakang, jadi base. Main. Jalan, jalan. Ini lewat. Terus, terus. Oh. Ada-ada jua. Ngeri-ngeri sedap. Di dalam, di dalam, di dalam. Di dalam, ya. Kanan, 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 kanan. Wih. Demikian babak pertama berakhir dengan skor 1-0 untuk keunggulan Anaedo FC atas Mavericks FC.